Такая острая борьба, видим до последнего. И представитель Чурапчы вырывает победу. Красавчик! Красавчик! Петр Елисеев уонна Василий Филиппов чурапчылар дьэ 200 метрэҕэ сүүрүүгэ бастаатылар. Хайдах сүүрүү аастай, Петр? Оттон улахан тыҥаһынах киси аста. Бэһэ холобура күммүтчү. Тэбистэн финиш Лэрэ күн. Тан кисиэҕэ турбут, онно бу реваншпытын ыллыбыт. Хайдах кыайын иһэргин чувствуйдуур этин хайдах туу лидерин төһө көмөлөһөрүй Петр? Чувство хуга осана бәбер Эн эрэммитим. Онно командабар эрэммитим. Биэтэккэ бастакы көрбүккүн хаһан өйдөөбүкүнүй? Кыайан эрэбин диэн. Вообще өйдөөбөтө. Бу тугум этэр этэ. Олох прямой бартан этел. Аны истэммин туох бар күспүн бартын бүттү. Кэммит сүлбэтэ, сырата. Оттон маны утасаачын атаҕын тыа иһили иһэр булау. Бүтте аттыгар баара. Тэҕэрдэлиибит дьэ. Да. Көмүс билэргитин. Да.